Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏнатра СССР агӏвгӏвчва рыдкӏылара йалаз, Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв, Апсны лагӏатгара змаз акультура нхагӏвы, Гулиа Дмитрий йыхьыз зхъу литература премия йалауреатыз Чквтӏу Микаэль йыршӏыйара йазынахӏырхитӏ. Чквтӏу Микаэль зыршӏыйара цӏолаз, зажва багъьаз дуысагӏвын, дыгӏвгӏвын. Ауи йанакӏвызлакӏгьи ашӏыцраква дырчӏвын, хӏлитературагьи хӏыбызшвагьи ахабза шӏыцква, ажва шӏыцква гӏалайгумца йырбайун. Чквтӏу Микаэль сынчӏва сквш 85 йхъыцӏуашын. Уахьчӏвала ауи дгьхӏылахым, ауаса байара дута йхӏымапӏ ауи йлитература тынха. Черкесск йтагылу акъральыгӏва филармония апны Чквтӏу Микаэль йхъмаштылра хъвлапын акӏвшатӏ. Ауаъа йгӏадгылтӏ ауысагӏв, агӏвгӏвы, йыршӏыйара бзи йызбауа, хвы аквызцӏауа. Акъральыгӏва филармония апны йбергьльу абаза уысагӏв Чквтӏу Микаэль йхъмаштылра йазынархата йадыргалыз ахъвлапын хӏреспублика ажвлара аднакӏылтӏ. Ауи згӏаджвыквцӏарахаз Абаза уагӏахъа рахӏбачва рсовет йалакву ракӏвпӏ. Зыршӏыйара цӏгӏва амамыз Микаэль сынчӏва сквш 85 днадзушын. Афилармония нашылырта апны хӏреспублика акъральыгӏва библиотека нхагӏвчва йадыргалыз, Чквтӏу Микаэль йкъальам йгӏахъыцӏыз акнигаквала, азкӏкӏраквала йалаз агӏарбара андыргӏалтӏ. Ари ахъвлапын аурала ауысагӏв, агӏвгӏвы дгӏаргвалашвахуан. Абаза йахъазымкӏва хӏреспублика литературагьи атшауацӏнарыхра йкъару щарда шалу гӏалыркӏгӏун. Ауагӏахъа уысквали ажвлара коммуникацияквали печатли хӏреспублика аминистр йтарагылагӏв Хвби Ислам йгӏачважвара апны йхӏватӏ Чквтӏу Микаэль йсатырква уанрыпхьауа угвы йшалсуа, йатакӏразтынгьи абаза уагӏахъа рхӏаль нахвата йшрылубгӏауа. Культурала хӏреспублика аминистр Агырба Заур йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ Чквтӏу Микаэль йыршӏыйара йазынарху ахъвлапын чкӏвынргӏа щардагӏвыта йъагӏадгылыз шигвапу. Чквтӏу Микаэль йыршӏыйара аунашва зчпуз зымгӏвагьи йгӏалыркӏгӏун ауи йанакӏвызлакӏгьи ашӏыцраква дшрызшӏырхъуз. Хӏабаза литература апны чӏвырхъа шӏыцта йатипырныс йылшаз даквгӏашӏастӏ афилология наукаква рдоктор, алитературадрыгӏв Чкӏала Пётр. Чквтӏу Микаэль йгыларта абаза уысара йгьахъазым, абаза литература апынгьи швабыж йхӏаракӏыпӏ. Рахӏа йагъьу абазаква йгӏахӏылцӏта уысагӏвта, гӏвгӏвыта йхӏыму дрыуапӏ, ауи кьангьаш гьалам. Ауи йгьгӏарбагам, ауаса ауыгьи хъатакӏла йгӏанарбитӏ ауи ймагӏны. Асквш 1990-хауа асхъан Абхазия чӏахӏра хьзы гӏайквнадыргатӏ акультура гӏатгара зму ачӏахӏра хьзы йыртатӏ. Цысквша анцӏы ара Къарча-Черкес апны йара ауаса Чквтӏу Микаэль Къарча-Черкес Ареспублика ауагӏа руысагӏв ахьыз йквнадыргатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Абхазия хӏатахъынхӏвхырквын Дмитрий Гулиа йсогӏат ахьыз ахьызта ауыгьи гӏайквнадыргатӏ. Йахьчӏвала Микаэль йкнигата йгӏацӏцӏыз 30 йрайхӏапӏ. Ауат йрыуата йапхъахауата абаза верлибрла йалу абаза книга йапхъахауата йгӏацӏызщтыз ауи акӏвпӏ. Сонетла йалу абаза книга йапхъахауата йгӏацӏызщтыз ауи акӏвпӏ. Уысала йалу роман гӏвба ауи йчӏвыта йгӏацӏищтӏ. Ауи йымщтахь йхпахауа уысала йгӏву ароман Аджьбакь Хӏаджьисмель ари 2019-хауа сквш акӏвпӏ йангӏацӏищт. 40 айхӏа сквшы анахъыцӏ амщтахь Микаэль. Ауаса ауи йыршӏыйара апны ауи апш гӏатгарата, шӏыцрата, гӏальаматрата йгӏанйыршаз Чквтӏу Микаэль швабыж йщардапӏ. Абазашта ажва ужвы зымгӏвагьи абазаква йхӏшӏакӏыпӏ. Йапхъахауата абаза литературагьи ауагӏа рыбызшвагьи йалазжьыз Чквтӏу Микаэль йакӏвпӏ. Ауи акӏвпӏ ажва гӏазхъвыцыз. Ауи абанамхъахуа. Щардала йхӏхӏвалауа, зымгӏва йхӏцрийу ажва абазашта зчӏву Чквтӏу Микаэль шйакӏву ащардагӏв йгьырдырам. Аршӏыйагӏв йанакӏвызлакӏгьи даззышуан хӏыбызшва йырбайарныс, йрыпшдзарныс. Йара ауи акӏвдзапӏ йлитература хатӏ хӏуагӏахъа рыхъазла йшалыз. Чквтӏу Микаэль дыздыруаз ргвы дшгӏатахаз, йуагӏахъа дрызцӏабыргта, йхӏаль багъьата ашӏыцраква дырзыхътӏта акӏвпӏ. Микаэль уйыквчважвауа уалагарквын йухӏвуш щардадзапӏ. Сгвгьи мачӏкӏгьи гӏалалитӏ, йауа ухӏварыквын швабыж аргваныта, щардата хӏащтаныкъватӏ аршӏыйара уыслагьи, тгӏачвалагьи. Микаэль йгыларта абаза литература апны швабыжта йдупӏ, йбагъьапӏ, йауа ухӏварыквын, ауи агӏамта абаза литература ауи апшта ужвыгьи йымбагъьахазкӏва йанаъаз асхъан швабыжта дзыпшцӏастӏ Микаэль ашӏыцраква, агӏвыща, ауыс анрагӏалща ацӏасква швабыж йрыбагъьатӏ, йаргьи шӏыцра алайцӏатӏ. Ажваква, ажва рхысрала, ажва агыларта рыпшдзарала ауи Микаэль швабыж нхара ду акӏвйыршатӏ. Ауи сара апхьарта сыцӏаркӏвата йгӏацӏцӏтӏ ауи «Судогьар» хӏва дына мшыркъвара уысакӏ. Мшыркъварума, дакӏвгьи ацӏба-цӏбарагьи йацта. Бзидздза, ауи зымдыруа, са сыцапхьата ауи зымдыруа заджвгьи дгьаъам. Ауаса бзи йыгӏбан. Ауи апхъала щта ауи апш шӏыцраква йгьаламызтӏ хӏара хӏпрограмма хӏызлапхьуз. Чквтӏу Микаэль йгӏачважваракӏ апны араса йхӏватӏ: алитература аэстафета йапшпӏ хӏва. Ауи акӏвпӏта ауыс назырдзахуашта атахъыпӏ. Йазхъахӏцӏапӏ хӏагӏвчва ражва йацызкӏуаш чкӏвынргӏа гӏацӏасуашта. Зыршӏыйара цӏолаз, зхъвыцща джьащахъваз ауысагӏв, агӏвгӏвы адуней йгӏаквицӏаз йгӏвыраква гвыбзыгъара щарда руацӏапӏ. Чквтӏу Микаэль адуней дыквхмызтынгьи ауи йсатырква йъадзарыпхьауа дхӏацызлуштӏ, йыршӏыйарала йыхьыз хӏуагӏахъа ртурых йангӏвылахатӏ. Чквтӏу Микаэль йкыт цри Йындыгчкӏвын апхьарта апны литература анйара пшдза акӏвшатӏ. Швапшы йшвзадгӏагалыз анатра. Ашвахьа Йындыгчкӏвын апхьарта апны зыхьыз бергьльу абаза уысагӏв, агӏвгӏвы Чквтӏу Микаэль йгьи апсуа уысагӏв Анкваб Владимир рыршӏыйараква йырзынархаз алитература анйара акӏвшатӏ. Чквтӏу Микаэли Анкваб Владимири нбжьагӏвыгӏара багъьа рызбжьан, здунейпшыщи зыршӏыйари багъьата йаднакӏылыз гӏвычӏвгӏвысын. Ари анйара йалан Апсны йгӏатыцӏыз асасчва, Апсны къральыгӏва университет арыпхьагӏвчва йгьи астудентква. Абаза район ахъада Кӏвыждза Руслан йыхьызла литература анйара йалакваз зымгӏва драйхӏвахӏвтӏ ауи йтарагылагӏв Хъсал Тимур. Йащтагӏайуата ауысаквали ашваквали йырчвыз ахъвлапын джвыквырцӏатӏ. Чквтӏу Микаэль йгьи Анкваб Владимир руысаква абазала йгьи апсуа бызшваквала йбыжьгун. Зааӡаз аныкылкык ахшоуп, ҳашьцәа гәакьацәа, абаза жәлар сшәыкәыхшоуп, бзиа избоит шәара шәҿы снаиааиуа аныҟәара, шәгәы аартны шәансацәажәо, исымоуп наныҟьара. Кавказ ҳхәышҭаароуп, ихәыҵышьшьаауа ихәыжжаӡа, нырцә аарцә ҳаҽҳәатәоуп, ҳажәа еиқәшәар ихьшәашәаӡом. Абызшәоуп аишьцәа рыжәҩахыр еидызкыло, абызшәоуп амилаҭ мырӡкәа иаанызкыло. Арӷьа бла ҵәыуаны арма бла зыччаӡом, арма бла гәырӷьозар, арӷьагьы рыцҳаӡам. Ашьха ҳарак ԥагьа ду ҳаиҳа бжьагылазар, ҳара ҳаиҟәызҭхара амҩақәа ааркызароуп, ҳашьхақәа инархыҳәҳәо ҳнапқәа еибаркызароуп. Анык лоуми ҳазхылҵыз, ҳзааӡаз аныкылкык ахшоуп, ҳашьцәа гәакьақәа, абаза жәлар сшәыкәыхшоуп. Ари алитература анйара апны Быджь Амир йкъальам йгӏахъыцӏыз Апсны йазынарху ауыса дгӏапхьатӏ ауи йпхӏа Амалия. Алитература ршӏыйара агӏвуагӏахъакӏ райщчвара йадамыгъахатӏ. Сгвыла суыс хӏвахӏвитӏ, Апсны, счкӏвынхъа, уталкъвынква йрылсыз, абаза йгара адрыцсыз амшын йджьанату атшпы. Апхьарца ашва гӏагитӏ, йартыхӏвачвитӏ абыхъв агъьалква, акӏадза йхӏвитӏ ашварахква, ащацала йыгӏвитӏ атшы. Анчва, уныхӏватӏ, Апсны, ухъацӏара, угӏвычӏвгӏвысагӏа, апсуара цӏасква рпшдзара йаквсцӏитӏ пӏатӏу ансимшы. Амара уасхатӏ, Апсны. Анйара лыршӏыйарала йылрыпшдзатӏ Къарча-Черкес Республикала йгьи Апсныла гӏатгара зму акультура нхагӏвы Напщ Аминат. Страна весёлым солнцем залитая, принявшая счастливую зарю. Абхазия, отчизна золотая, с твоих нагорий я на мир смотрю, с твоих нагорий я на мир смотрю. Здесь первые шаги мои из сказки и первый трепет в сердце молодом. Любовь к тебе от матери. Уахьчӏва хӏлитература анйара йакӏвхӏыршауа хӏайщчва абхаз Согъвым университет йгӏатыцӏуа астудентква Ахра Анкваб дрыцта и хӏара хӏкыт дъатадрийыз Чкӏтӏу Микаэль хӏа хӏапхьарта апны анйара закӏвхӏыршауа. Чкӏтӏу Микаэль сынчӏва сквш 85 дназушын. Айщчвата, йанбжьагӏвта, рызкъылагьи, ащтаныкъвалагьи, абаралагьи нбжьагӏв бзидздзата йымаз абхаз гӏвгӏвы, уысагӏв Анкваб Владимир Платонович сквшы 95 йхъыцӏуашын сынчӏва. Ауыгьи ауат ранйара, рпроза, ргӏвыра, руысара апны йанйатӏ Москва литература институт апны. Ауаъа угӏалагата йацапхьатӏ. Рызкъы квтабжьара йбжьата, пакӏ йапшта дылбауата Анкваб Владимир Платонович йан длыргвышхвауа йуысаква рпны йгӏайхӏвитӏ ауи. Рквтабжьара бзибара бжьата, нбжьагӏвагӏа бжьата, цӏабыргырыта, кърар рымата йазаъата агӏвынбжьагӏвчва гӏамгӏвайсын, ауат ранйара, ауат рюбилейква йаквшвауата хӏва уахьчӏва хӏанйара йззынарху ауи акӏвпӏ. Асабиква йсхӏвапӏта зныкӏ ахъаз йджьарщатӏ, абхазква гӏайуашма щта, йгӏахӏгвынгӏвуашма? Тшыгӏабжьуштӏ йгӏахӏгвынгӏвуа. Ари анйара закӏылагьи йсабаппӏ, са сайгвыргъьатӏ йауа ухӏварквын, абызшва ргӏуштӏ. Аджв йымаджьащахъвахуштӏ, аджв дхъыччуштӏ, аджв йамгӏану дазцӏгӏуштӏ. Бызшвала йадгылпӏ, йанйапӏ, аджв аджв йабадырпӏ, йшатахъдзугьи абызшва хӏуагӏахъакӏпӏ хӏа. Зджьаргьи аджвгьи дгьхӏзыгушым, ауи ахъазла хӏайщчвара рахӏагьи ауырахара, хӏабабара рахӏагьи ауырахара, ащтаныкъвара мамыр хӏызбжьата, айгвара хӏызбжьата, ауаса хӏанйарныс мурадта йхӏымата уахьчӏва хӏашӏашвитӏ. Чкӏвынргӏа ари анйаратш адза здырхӏазыруаз, агӏвуысагӏвкӏ рыршӏыйара адзадырхъвыхуаз, Апсни Абазашти йапызщылу ахацква ркъару цӏолата йрылархӏватӏ. Владимир Анкваб, «Моя горная река». Я родился на этом крутом берегу, и нигде этот берег забыть не могу. Вековечным камням обдирая бока, ты стремишься вперёд, голубая река. Ты утёс и точила столетья подряд, и они, как воздушные замки, стоят. От орлиных высот до морских берегов ты извечно течёшь из высоких снегов. Я скакал на коне, это было давно, но такой быстроты и коню не дано. И такая тебе суждена глубина, каждый камешек вижу далёкого дна. Натыкаясь на камни, скрипя и дрожа, золотистые брёвна несутся, кружа, и пугливая серна, пружинная вся, воду свежую льёт, круглым глазом кося. И абхазка, спустившись с зелёных вершин, голубою водой наполняет кувшин. Ты работница вечная, ночью и днём в моей лампе настольной сияешь огнём. Сквозь турбину бросаясь на жёсткое дно, яро крутишь моторы и мелешь зерно. Славлю берег, который забыть не могу, я родился на этом крутом берегу. Как прекрасна твоя голубая вода, словно снег холодна, словно жизнь молода. И не высушит солнце, мороз не скуёт серебро этих быстрых ликующих вод. И огромное море, что плещет рябя, всё было б неполно, река, без тебя. Сара уахьчӏва сгӏазпхьаз ауыса ахьыз «Моя горная река». Ауи згӏвыз Владимир Анкваб йакӏвпӏ. Сара ауи швабыжта йсгвапхатӏ, джьащахъвата акӏвпӏ йшгӏву, швабыжта йпшдзапӏ. Чкӏвтӏу Микаэль йуысаква хӏара апхьара сахӏатква рпны хӏарыпхьагӏвчва хӏадрыпхьитӏ. Ауат цкьата, пшдзата, йалыргата акӏвпӏ ауи дшгӏваз. Ауи йуысаква сара рыцӏа йсгвапхауа «Агӏапын мгӏвала», йпоэма «Агӏвхӏаджьратчва». Зымгӏвадзугьи бзи йырбауа йазкӏкӏра хӏхӏвачӏа йтурыхква. Ей, Анкваб, йанхайырмыз йагӏамта йандлоутӏйа, пычвта йымгӏва йаквквазгьи гъынквапӏ, йапсыуамыз йанзынла дахъхыдзан, лсаби длыквырхын дыкврыжьтӏ асатей, ауаъа йнашӏарышта пшакӏгьи йхымцхӏатӏ, йбатӏ ауи анпссата адуней. Ауаса йыман йыдгьыл пшдза йгӏайнатын, быжьмаракӏ гӏазгвылнахӏвыз агвы, ауагӏагьи дагьрымбузтӏ ауи длащцата, дзымгвыргъьауа йылахь гӏваца аквы. Ах, йшпайбуз сыгӏвза апсуа йажва, ах, йшпайбуз йадгьыл, йуагӏа рашва. Ауагӏа урылымцӏын ауысагӏв. Ауагӏа урылымцӏын ауысагӏв, ауагӏа урылымцӏын зынгьи, уырчвмырхӏан ауагӏа руысква, Ауагӏа руысква зымгӏвагьи бызшва гӏауызтыз, ашва гӏауызтыз, згара хӏвадгаква узхчаз, апшдзара ашвква зымгӏва узызтыз, ашвква хӏгӏараква узырбаз, угвашвха йайта йгӏашӏымтыскӏва йырзыга уажвагьи угвгьи. Ауагӏа урылымцӏын, ауысагӏв, ауагӏа урылымцӏын зынгьи. Ауысаква йгӏарыпхьуз чкӏвынргӏа сатырипхьадза амагӏны шрылархӏваз, ргвы йшгӏадсылыз уыла ухӏвун. Йыздыруада, ари анйара сабикӏ йгвы йгӏатанаршвапӏ акъальам гӏащтӏихта йцри бызшвала сатырквакӏ йгӏвырныс. Схъа гьнасмыркъвастӏ сара зынгьи рджьарала, гӏвычӏвгӏвыс йпынгьи йсыман ганура. Иблисца йгӏайын сджвыквидатӏ зджьарала, дсмейгьдзауата сгӏаукъвидатӏ уара. Срылайдатӏ агвып кӏара знапӏыцӏаз, майрата йхъынзырхӏваз адзыла йчарх, зшӏахъа узымбуз, амцджьагӏафа зпыцыз, урам йпхьадза йкӏазпсуз зажва чапх. Сгӏацапахтӏ са, уара сгӏауыдгылхтӏ сгӏайын, угвыргъьараква йсзыгӏакӏкӏаз гьызбахтӏ. Ахъвахъвара мцкӏыраква срайгӏайын, шӏыц-шӏыц йсзыгӏадзахтӏ агӏвза уарубах. Уахьчӏвагьи асатыр мчква абыгъьхитӏ, скъальам йтынчым йахънахитӏта агъвра. Саргьи сгӏагылитӏта сгвышхвауа сузгӏапхьитӏ, йнахъанардзазшва уысакӏ анызгӏвра. Апсуа къральыгӏва университет арыпхьагӏв Ахра Анкваб йгӏачважвара апны Чквтӏу Микаэль йыршӏыйара хац-хац йалихтӏ. Ауи Апсны йазйымаз абзибара йсатырква рпны йшгӏарбахаз гӏаликӏгӏатӏ. Йгӏачважвара амщтахьла Чквтӏу Микаэль йгьи Владимир Анкваб зныкӏ Къвбина акыт апны йырхъырхыз асурат хъмаштылга согӏата апхьарта йгӏариттӏ. Сара рапхьадза акәны саҭааит аул Инџьыгьҷкәын, рапхьаӡа акәны ҳахьаҭааз аԥсуа ҳамҩахыҵит иахьатәи ахәылԥаз ахь. Иахьатәи ахәылԥаз зызку аԥсуа поет, литератураҭҵааҩ Владимир Платон-иԥа Анқәаб 95 шықәса ихыҵреи, иара убас абаза шәҟәыҩҩы Микаэль Чкәыту 90 шықәса ихыҵреи иазку ахәылԥаз. Ҳара ҳзы гәахәара дууп ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә араҟа иахьымҩаԥысуа. Иара убас Аԥсны ҳара иазгәаҳҭоит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Ҳаргьы ҳуниверситет аҿы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҟны ҳахысуеит абаза литература. Апрограмма аҟны иарбоуп Микаэль Чкәыту ирҿиамҭақәа ҳархысуеит, иара убас уи иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Убри азы ҳа ҳзы гәахәара дууп ас еиԥш иҟоу аимадара ахьҳабжьоу. Сгәы иаанагоит, анаҩсгьы ас еиԥш иҟоу нас ҳаимадазаауеит, аусеицура иаҳагьы нас иԥкхоит. Йпщбахауа акласс йапхьауа ахвыцква зымгӏвагьи бзидздза йырбауа хӏваджьа йтурыхква йрыуз акыр ргылчӏвта йгӏадырбатӏ. Ауат йазъазата дасу йтурасы йгӏахъвмартӏ. Ужвыгьи зны йсхӏвахитӏ, стшызгъычыз, щыбжьанцӏа йатаймыргылхуазтын, саба йчпаз счпуштӏ. Йауаштӏ, хӏваджьа, унай, чамеч хӏазтуштӏ. Самахь хӏва. Угӏама, Ахьмеди йхӏваз, ачӏвыйа йхӏваз? Стшы атамыргылхуазтын, саба йчпаз счпуштӏ. Йамарахь бзихапӏта джьара, унейын хӏыргылх. Унейын. Щыбжьан надзатӏ, Мухӏамад, най хӏпшыпӏ. Най. О сычкӏвын, о схъара, угӏатадыргылхти. Йгӏатадыргылхма атшы? Щта, йгӏатадыргылхтӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Мухӏамад. Хӏцапӏта, стши сари мгӏва хӏыквылхпӏ. Анаъа быжьквакӏ гитӏ. Швнай хӏпшыпӏ. Зыны, хӏваджьа, угӏашӏас. Ачӏвыйа йшвтахъу? Ачӏвыйа уаба йчпаз? Саба йчпази? Ауаса йтшы дшыргъычыз акӏвдыр йыквта йхъайрышвын дджвыквылтӏ. Са йшазызбауа, Чквтӏу Микаэль йыршӏыйара хӏабаза литература апны йхӏаракӏу гыларта амапӏ. Йыбызшва цкьата, ймайрата, йгвынгӏвырата уахьчӏва йъагӏадзаз хӏа хӏызланхауа хӏпрограммаква рпны йуысаква ракӏвызтынгьи, йпроза акӏвызтынгьи Микаэль гыларта ду йымата хӏамгӏвайситӏ. Асабиква йрымаджьащахъвапӏ, цӏолата йархъвыцитӏ, ауысаква йанрыпхьауа асхъан йрылархӏвитӏ ауысагӏв йгӏайырбарныс йтахъыз. Дызгӏазтадрийыз йышта, Абазашта, йкытцри Йынджьыгь дшгӏаквчважвауа, съатадрийыз здырра ахъазла хвыта-псыта йызрбауа суагӏахъа швнаталырквын йыжвдырпӏ, йапхъахауата йгӏашвйынйауа, швгӏайрейгузтын съатадырыз акӏвпӏ, ауи зынгьи швхъшвымраштылын. Йуысаква швабыжта ргвы рпсы йнадзауа хӏсабиква йапхьитӏ, йгӏархӏвахитӏ, збарлагьи йддырдыритӏ, уахьчӏвала рыцӏа хӏгӏапситӏ абызшва рхӏвитӏта, ауаса ауи апш прагыла ду амата йгьызбум са, хӏсабиква йапхьитӏ. Ари алитература анйара ацӏыхъван Апщ Аминат абаза бызшвала йылхӏваз ауарадла зымгӏва ргвква дырзынадзатӏ. Ауи ашва ари аршӏыйара хъвлапын ашӏаскӏа пшдзата йазалтӏ. Апшыгӏвчва, ауыла хӏнатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.